Na hmin hi ka kap tet lo kha ka rak thei tla. Na hminpi cun na khua, Laitlang in na khua ti le an sim thei ko. Aw, ka hminpi cu Kap Cin Thang si maw? Cun Kap Te tiin in ko. Cun ka khua cu Khualsim Haimual ka si. Cutawk i ka suahnak khal Haimual khua ka si. Aw, Haimual hi mual thum lai um i ti? Aw, si e, khi Zahau ram ah tla khin Haimual um. Tidim ah tla Haimual um. Falam peng kanmah ah khan Haimual um i Falam peng Khualsim Haimual suak ka si. Tu na umnak khua te in sim rem pei maw? Aw, rem ko e. Tu ahcun hi Kanan khua ka um. Aw, Lairawn ah ti? Aw, Lairawn, Kanan khua. Na sungkua dinhmun kan ti, kei cu hi sungkua kan ti cun hung ka, tu nangmah sungkua ngaingai maw? Aw, si e, ka sungkua hi ka dinhmun taktak in vun rel lawlaw sehla ti aw. Aw, si. Kum 2005 khan innsang ka nei. Aw. Ka khan kum 2006 khan fapa kan nei. Aw. Ka khan cumi hnuah khan fanu le fapa ka run nei maw? Cutin a tawinak rel mai sehla maw? Aw, aw. Ka khan kum 2015 ah khan kan nun in liamsan. Aw. Cun a nauta bik kha thlakhat le ni 10 in a nun a tan ta. Aw, aw. Aw, cuti khan khua kan rak sak rero cu si ko. Aw, cu nan pa fa thum in, aw, pa fali in. Aw, pa fali ti sehla kha nauta bik kha cu a ni te nan rak lak i maw? Aw. In rak cawmsak kha si bik. Aw, aw. A ni te hnen rak um. Tu tiang na pa hmeihpi lai ti na? Na fale cu? Aw, ka fale cu tu tiang ka pa hmeihpi pahnih cu maw? Aw, pakhat kha cu a ni te hnen a rak um. Ela, ela. Ha. Si lungawi um. Tu te ziang ha nan ṭuan thei tho hi rambuai le ziang maw tho hin ziang tin sawn nan sang dinhmun te kan thei thei ke maw? A rem lo le cu sim lo tla la. Aw, sim thei ko ding ziang ti le kei cu ziang hman na ṭuan thei taktak ding hi ka nei cuang lo i maw? Tuah Kanan sungah hin bazar ah khan hna ka ṭuan si bik mai. Aw, aw, aw. Ka ti tete khan hna ka rak ṭuanmi te khan kan pumcawmnak kan hawl ve mai mai. Aw, si. Pakhat vun kai kawh dawk sehla hi kan rambuai cu zaten kan har thluh ko i ti khitin, himi hin nan innsang ziang lo pumcawmnak te a lo hnor ban maw, hin na thei maw? Hnor ban ko e. Aw, aw. Ziangahtile tu hlan ahcun maw, rambuai hlan ahcun paisa kha hi man a rak nei. Tu ahcun, tu hlan ahcun lakphak hi 200 kan inmi kha tu ahcun 1000 rak thleng thlang cu. Si, si. Ka ti te khan rak si tikah khan, har cu har ko. Har. Har cu, kan Si. Himi tu cu keimah lam tawite ka run ṭong ta kei ti, ro kan ling maw ti, si, si, si. Mipi kan lo theihnak kan ti kei cu. Aw, aw, aw. I public ah maw? Mipi kan ti cu, aw, si, si. I, himi hla a run cang suak ding hin, aw, hiti a ciante men i woofer te thawi na sakmi kha kan rak hmu i, kei tla ka hmu ve i, cule ka duh tuk i ka share i, zo ti tla kan thei awk lo kha, i khatin rualpi hnen ihsin khan ah lam a naivaimi Khampat lam te khi hmel theih tete ihsin ka dawr, ka dawr, a netnak ah kan tong awk ah kha si ta i ti. Si, si, si. Cutin ziang le khaw le, na aw kha ka ngai tir ihsin, himi cu zuar tlakmi aw a ti maw? Zuar sum i tlakmi rori aw an ti ṭheu, Mirang pawl an ti dan in. Himi cu khuituahnak tlak an ti duhnak si mai. La a pauh thei dingmi aw ti khan keimah in ka feel i kha, cunah keimah sawn in kha ka run tong pah hawl i khatin si tin kan tong ngai, Pathian remruah kan ti kei cu. Si, si, lungawi, lungawi. Hmanah khal thei aw dah lo kan rak si nan ti. Si, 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 rori. Himi hla tuahnak thu ah hin a hmaisa bik ah tuiṭum na sak dan ah hin na diriam maw, nangmah ah na diriam maw, na sak dan ah? Aw, tui kan sak ah hin maw? Diriam tuk mah belte, khimi ka rat lai ah khan maw? Aw. Ka dang na thawn, ka awm na thawn maw? Si, lei le khu tuk. Aw, lei khu thawn kha khan ka awm rak na ciamco khami kha malte cu harnak cu ka tong cu ka tong si ko. Si. Nan khami ka rak, kei sivai thawn nam an in rak pek rero mi tlun ah khan tampi ka lungawi. Khami te khin thla ka vun sak i sak thei ṭawk ṭawk in kan suah cu si ko. Si, nan diriam ti sehla ka pa ngai tak cun ka di cu a riam lo nan, nan ka thei cio, ka run rel lo cu duak ding i. Khimi kha i Tahṭhimnak zilthli nem ten ti kha. Aw, kha kha. Ka vun cawng thiam lo maw, kei aw cu a phun dang i kha, na aw ve an mawi lo i kha. Hi, khimi zawn ah tla khan i khami head voice kan ti ding maw khi a dung i vun som phah in, khi bawp aw te, lu aw te vun hmang phah in na khurter mi kha, khami kha, a hmaisa a cian voi khat na sak khan, cu ka studio a sak lai in a kiang ah ka ding ve. Na vun ti zik khan na dang thawn, aw, kha, thei lo. Aw, khami kha, ngai deuh in au ah cang, aw, keimah kha, khami te khi si ka harsatnak ti ka ti mi cu maw. Aw, yang aw suak thei lo kan ti ding so, a thlum mi kan ti te timi kha. Na suah thei tuk cu khai phone i zaih mi men hmanh ah na suah thei tuk i ti. Cule, pakhat cu si, tuiṭum himi a sak mi ah hin, cang khat tete, tlar khat tete ti vekin rem hne hne si lo, voi khat ah tin a sak suak i keimah kiang ah ka um maw? Cu a tawk zet si, professional aw album tampi rak thun zo hmanh in an ti thei kher kei, von khat ti von sak suak kher kha voi khat sak kha khan kan lai tio. A hmaisa tuipu kha cu kan phiat i a net ah kha cawl lo in tin a sak suak mi kha kan la si ti. I a turu lawlaw nangmah cun na diriam lo ding nan kha i cawngia kan vun post mi khalah Pathian zarah ti tu ninga te online parah um mi kha cumi ah hin, kilo 26 luan in an zoh zo i. Ok, asile a music lam thu ah siseh, a video thu ah siseh, rel duh na nei maw, ziang ha na diriam maw? Diriam lawlaw, ka lungawi. Nanmah zar naute nan rak um i maw, nau Jesse. Cun awnmawi lam in, nau Thawng Mawi maw? Thiam em em nan rak um mi hi cu. Aw, ka hrangah cun ro thu rori in ka rak ruah mi si. Ka diriam lawlaw, nannih ka lo ton hngai kherkher te hi cu maw? Kanmah kha ka lungawi lawlaw. Ka diriam lawlaw. Hmel theih dah lo kan thei awk thawn maw? Khami, cumi bakah nan thiam dan ka hmuh hin, turu ka ti tuk. Ka diriam in riam lawlaw si mai. Kanmah sawn, kanmah sawn. Si, kei tla cu thiam ka nei cang lo, kha kei cu a thu in kha kan lo dawr i kha, keimah i hmuh dan men ka ṭong mi phun dang in rak ruatsak lo sehla, ngaitu siseh, pakap siseh. Hitin, lung a man khung zet, asinain tiva sung ti vek men i a um mi tin ka hmu, na aw ka ngai hmai bik khan maw, phone i zaih mi ka ngai hmai bik khan. Aw, cutikah cuti maw mi cu lungawi. Aw, ziang tin si aw, ka pehtlaih thei ding ti rori ka thinlung ah ka ruat. Cule ka vun rel sau deuh ding i, social media, Facebook ah cun ka rel dah nan kha, in rak, ziang lo kei, hlanlai sin music band te khi kan rak nei ve, Tlirlung tin, khuate ti vek tla kan rak tum ṭheu. Cutawkah khi a hlan deuh ah min hla i puai kan va tum caan ti vek ah hin, putar te pakhat Aung Yua Khuan tiin ka thei. A rung sak ringring pacang zo maw? Hlacin khalah paih zetin sun vutin a rung um ṭheu. Cu vek thotho in Vaphai khua ah khan, Chin National Day ti vek ziang maw puai puai in rak sawm le hon hi ka tupa Thawng Mawi le pawl thawn, Tlirlung band pawl thawn kan va tum caan ah hin phur zetin rak ngai ringring, ka ti rak ngai lamlam sun vu hlacin khalah tel sun ceu hla rori rung sak ringring ṭheu pacang pakhat hi kan nei. I cule, mual in liamsan zo ti kan thei tuah khan. I guitar tla hi a ngai na zet i ka tupa hnenah khan khi puai a cem hnuah khan na guitar ka rak tum siang maw ti, siang e, siang ka pa na duh tawk in tum aw ti effect thawn join sak i thaw zetin a tum ṭheu. Sinan i tu ramsiat hnuah sin ka thei, mual in liamsan ti kha mi hnen in kan thei le kan pu va in kan riah sia ngaingai. I tu nang tla ti men sehla kum zong cun Lai ṭong dan ah a upa pa banah thlam i thlam ding ti si sehla. Nan kum hi 60 luan thlang. 60 luan thlang. Si tikah tuah kan thun lo cun, na aw kha studio i record a si lo cun a liam lak ding kha ka phang tuk ve kha. Ka lo tong pahawl tuk kha si ve. Lungawi, lungawi. Nangmah in rak cohlang kha ka lungawi ka diriam zet kei kha maw. Cumi te si khi, mitui ka vun sim duh tak mi cu man a nei zet mi, a man khung zet mi, lung man khung khal kha, tiva sung men i hram lak i a um cun zohman hmutu nei lo. Ti vek khan ka hmu na aw kha, cutluk rori in ka sunsak ka ti duhnak maw? Aw, na ruahnak hrimhrim in sang hrimhrim si cu. Ka ṭong mi ah khan ngai khi a ngai har zawng ti a rak um pang le ngaithiam ka lo dil i. Cule, a video thu ah khan kan vun rel kei, tuah khan, kanmah tla kan i Lungawi thu ka vun sim tel duh cu, nangmah tla kan duh le ka tungah in bet sak awla. Khatin social media ah Facebook si ka post ihsin, nau le tete tla mi pahnih nunau khatin China ihsin maw? Tingkhat veve a in rak kuat cun, a hmin rel a duh lo i a kan khuami pakhat ramdang i um tla in na muk phuah tin in rak kuat mi um. I sinan video zeihmanh kha tumsaktu zohman an report thei lo tikah kha kami a ni tiang ah kha nang nawn hu si pek a ṭul tlang fawn tikah kha, khai na muk phu ding na tlun tik i kan lo ken ding an timi kha cameraman ah khan kan vung pek a ṭul kan ti kei cu. Cu tikah kha cu a si, a rem cang thotho ko iang le a dai i kha, a lungawi um i kanmah tla kan raltlan hi din hmuh si zingzan kan um tlang in a thei ding i kan dinhmun cu hiti hrawng i kan si. I ka rel duh cu khati in rak ṭanpi khawmtu pawl zarah si kan tuah thei timi kha i keimah le kan Pu Vah lawng a si lo. Hi a ṭangtu kha tampi ka ti, mi pathum lai in tu in a hlakhatnak kha in bawm maw? Ka vun cawng i a cia lo lo, kei himi thluh ah hin, hlakhat dang, Laiphun suah ni tiah February ni 20, Salai Em hla thotho kha kan run ziang lo ding i, kan run tuah sal ding mi kha cu a full in in suahsaktu a um i tu tla kan record zo. Tuah hin kan ṭheh thluh zo i a remcang mawṭaw um si le thai maw, tit zing maw hi in tlun san thlang ding si pakap hi. Cu ka vun ṭong sau duah si cu i, video thuhla ah khan rel duh na nei maw aw? Siang lam tin cu hnakin maw malte khi a lo ṭanpitu pawl maw? An hmin cun ka sal thiam lo ding. Pa tisela kannih cu thlanmual lam kan naih thlang. Khami tikcu caan i an lo ṭanpitu pawl hmuahhmuah tawn tampi ka lungawi. Ka lungawi zia hi cu kei cu, Kawl ṭong vun sang sehla khansa chiat hi ka nei tuk cu. Kha ruang khan. Ziang tla le hitawk hmun ihsin, an hmin ka thei lo ding i maw? Lungawi thu ka sim hngal ke. Ti aw, lungawi thu ka sim, thu sim mai. Cumi ding vek tla kha si ai, ti kan ti lo cun interview tu um lo cun hla sungah le lungawi thu a sim thei si hla sak lai. Si, kan cameraman te khan a di riam maw? Thiam lo lo. Camte khi maw? Ka zoh hrimhrim, amah khal kha mi zaidam tak a si. Ziang hmanah, kan bahlah caan hmanah khan maw, thin tawi lo ten a ṭha, ṭha, ṭha ti, mi zaidam tak si hrimhrim kha. Hiti ka hmuh ve te khan, mi zaidam mi hrimhrim si ti kha cu ka hmu thei mai. Ka lungawi tuk. Cule kan theih vekin tui caan hi cu vah nawh caan lai tak a si, ram rau reu reu, ti reu reu lakah hnah rawm, cun a sir tla cu mei kang maw? Khanah hmunah, sasaw hmunah khan kan vung zuk i. Asinain a va mawi zik lo ve ka ti kha kan thlen pek ihsin khan. Sinain a ra suak ngaingai kha ti aw. I a thiamnak kha a rung lang ka ti kei tla, ka rung lo bet duh dok si cu. A thiam hrimhrim. Kei tla nangmah vekin ka diriam zet kan cameraman ka professional ti na na cu mu. Si, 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 si. Ka lungawi lo lo. Nan zate tun ka lungawi zia hi cu ka ro lung tluk rori si, ka ro lung tluk rori. Si, cutin in rat sak thei an lungawi. Hitin vun ko top kha hrekkhat hrangah tla cun a hiang si ka duh le keimah dang ka thun ve, kei cu ka thun thei si. A ni mi ko ti vek ti in ruat ding kha khati zong khi ka phang tuk i kha cun a si i, ka rung lo biak hmaisat ter kha maw? Keimah hman, keimah ruang ka ningzak si, kan kumtar zo, kan ha bal thluh zo, ziang hman kan thi lo ding. Cumi te cung cing rori hitin duhsak mi cu ka lungawi lo lo. Music lam in siseh, nangmah, nau le sin siseh, cun khi camera lam in maw, camte kha nan tlunah lungawi thu tampi ka lungawi tuk ti kha ka nei, ka neihnak ka lo sim ngai siseh maw? Aw, cumi tu ah khan ka rel hngilh mi khi mi khi si i tlun feh man hi tu lai cu boruak khong tuk i ti kan rual pakhat in khan nangmah in na thei fiang hi kha. Aw, si, si, si. Tingli le hrek rori si deuh maw, ṭuan kha in run thawhsak tu um i kha ka rel hngilh i ngai. Cule, si ko, a hlan ah te hin hla hi na rak sak ṭheu maw? Na music lam i na rak thawt dan, na rak ka thawt dan le a hlanlai te na rak tel ṭheu puai ti vek te na vanglai sin saupi in na duh le in vun ruah ni ke. Cuti maw? Music par i na khansa chet he. Kei cu le na ton te a hlan ihsin harsa te kan si. Cutikah nan kan i thlak. Amah belte cu hla hi cu ka duh. Ka duh i khi lunglaihnak lamah tla ka va feh ṭheu. Ka va feh tikah khin thlanglam ah cun ka hmin kha, ka hmin pin ka sim hngai lo cu, mi theih ol zawng in ka ba lung ka ti hngai ṭheu cu. Kawl pawl khan theih ding khan. Khan mi 60, 70 a sawngpi kan umnak ah khin hla ka rak sak ve ṭheu i. Ka khan khuasik caan rung thing le cu meipung kha kan rak tuah ṭheu i maw? Meipual. Aw, meipual. Kha kha. Ka ba lung kha tingtang rak pek hnik uh, an ti kha ti khan kan kiang ah khan, ka kiang khan an to kha ti khan sak ve, ka sak i an ngai ve vel vel ve mai. Thiam le thiam lo cu si lo. Hnamdang pawl thawn. Aw, khi Sian khal an um, Kachin khal an um, Kawl an um, kanmah Lai an um, khami la. Cu live in guitar pek sa nih sak sa na va cak um ve. Ok, neta le a ram sa le. Si, si, si. Si, Pathian in tu hi thuhmaihruai ah in rak siter hram sehla a remcaan le cu ti i hmailam ah tla, khi tu tla kan vun ti i tum lo pin a suak si mai i a ṭhat le ṭhat lo quality cu mipi in anmah ten an tongtat ding si sehla te mipi hmuh dan si aw si lo. Neta tla Pathian ih caan ṭha in pek vivo ke, kan ti lo ding ti tla rel thei lo pi ti. Si, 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 si. Tla cun. Si, si, cu hnu in teh puai ti vek ah teh hin na sak dah maw? Na bak. Puai ah hin cun mi puaipi ah cun ka sak dah lo. Nan kanmah Lai fang er ti vek ah maw? Cun ka vek tete Chin Miuta ti vek tete kha cun ka rak sak ve ko. Na vanglai cun cuang lai hrawng cun na rak lak nawn ding ai mi. Ai, lak mannak tla ka nei lo, kei cu khual tlawng ringring ka si maw? Aw, si ti maw? Kan nan vanglai ding cun 1980 so lam ai sin nan rak sak zo si pei. 82 kha Tahan kan um kum si. Nan Salai Empolian ṭhumnak kha Thawma an ti ka rualpa rak si. Khami khan rualpi kan rak si. Khami khan, khami lai tla kha annih cu motor thawn rak si maw? Kei le kha tawk khan tlawng ka rak kai. Kan rualpi ṭha aw em em. Tlawng ka kai kha le ka pu khan rel mai sehla ti aw, thil cu a dik kha rel si. In ṭho khan em em lo tikah khin ka beidong i kha, khami lai ah tla khin khati khan cambuai khal phi lo khan khati khan ka rak um ve ta. Si, vanglai cu, sak san lai cu kan rak si thluh cio si te. Si, cu rak ton te nei lo ngaingai cu an mal dah si. Si, si, kan vun kai ko i, si i, cule album lo le hla pakhat tal tuah ti vek hi na thinlung ah a rak um dah rengreng maw? Na rak beisei dah rengreng? Beisei ding ah khal hin ka dinhmun hin a phak lo, a thleng lo hrimhrim si ko. Ka duh cun ka duh ko. Na duh thusamnak te na thinlung sung te ah teh na rak nei dah? Nei cun nei e. Nan ka tlin lo. Ziangahtile kei cu maw hla hi, hla pakhat ka sak hin nikhat la in daih hla pakhat hin. Ziangtin so in vun sim kau deuh thei ko. Ka ba uah thawn a ṭaihsaimi, ti si, Kawl ṭong ka sang ke ti, a ṭaihsaimi si kha cun, khami te kha hla ka vun sak khan, ka ba uah thawn a ṭaihsaimi si le cu, ka cawl khal le, a dang hna ka va ṭuan khal le cu, khami hnu khan, khami hla kha rak suak kha khan, nikhat sungah tla khan, hla khat thawn tla khin, nan pawl aw, ka liam thei, aw, ka liam thei. Aw, na liam thei. Cucu si rori, thlirtu mipi pawl tla hnenah cumi cu tetti ka run sim ding cu zing ka tho tlai deuh i kha, mani zing tla kha Pa Kap cu inn hnuai hi tawk studio kiang te hin, sangka te hin a rak ding i zai hla a rak sak nger ngo rero. Cule ani aw pawl hi ka rel ṭheu ringring vekin Pa Kap lei aw pawl vek hi cu. Kha kha in rak thei maw? Aw, thei e. Mah nau pawk mi rori hman ṭhang lo ding tiangin hla sangpi hman damte sak thei aw khan nei kha ka run ngai ringring ka inak in tla cu ka rung ṭum kha maw? Si, ok, khati tiang sisehla, mi tu na vun rel duak i Salai M thu ah kan luh tum mi kan vun luh ding. Tui kan hla kha ti. Ro kan ling maw timi kha, Salai M Zo i hla si tak na ka run lo sut thut thi. A phuahtu maw? A saktu kha cu Sui Nei Thang. Sui Nei Thang ti. A phuahtu tla kha tu ahcun hi an unau suahpi pawl in official i suah in siang i, a hmin kha ka run lo sut le ka lo pol hrem. A hmin kha tio. Thang Hlei Ling. Thang Hlei Ling. Zongte khua tio. Zongte khua mi. Thang Hlei Ling Zongte ro. Kan hla tla kan ngan i kha. Si i, a fel zet kan i tla kan thei lo. Kan hawl nasa on le ka lam mi friend tla kan sut rero nan. Khat tluk na zan zai. Si i kan vun thei i keimah khal in hla phuahtu hi an nuai nam i mi in an hmin an hloter tikah siseh, cu lo khalah artist pakhat khat, cameraman khal siseh la, director khal ti vek, min an hmin hi an nuai nam tinten, keimah thawn saing lo mi khalah online ah phun ciar le rak vuivaipi ti ringring tu ka si. Kan cuti kan mangbang zet lai ah an unau khan kan vun tong ngai a suahpi unau kha ti. Si, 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 si. Cutikah a suahpi unau pawl in in vun rel sak i kanmah i rak beisei ahcun cover tiang lawng kha rak suah kan tum i, phuahtu tla kan thei lo deuh thawn. Cumna, kan vun dil ngennak kha in cohlan sakin an unau za ramdang um pawl thawn an vun ron aw i. Thinsau ten maw? Aw, a man te ziang zat saw hla phuahtu man te in ngen ding, amah le dam nawn sila unau pawl nan thu thu siseh kan ti khalah an vun rel khawm hnuah thutluknak an tuah i an thinlung kauh zia cu a lak in siseh, cule official music nan suah duh le nan suah thei tiin in sian sak i. Cutikah Pa Kap dinhmun siseh, keimah i a thu men i a thu ram i rak tawlrel, rak helhkamtu dinhmun in siseh, a suahpi unau le a sungkua pawl siseh, hnenah lungawi thu thinlung tak ten kan run sim tlang ka ti ke te, kan run sim i, cun amah a hla phuahtu siseh, Salai M Ben siseh, a saktu siseh, an zate kha upatnak hitawk hmun ihsin, hitawk hmun ihsin kan run pe ti kha ka rel duh i, vun bet duh na nei pang maw, Pa Kap, nang te kha mi? Lungawi ti lo bak hi cu, neta lam vivo khalah an fale te nausin tiang maw, Pathian thluasuah pek ngai vivo hram seh ti kha kan tlun i khi tluk thinlung kau zetin an on mi hi maw. Hihi ka lungawi tuk lawmmam ti hi cu ka thlacamnak bik siseh la maw. An hmatuang vingvo hram seh la. In thei cia le si ta lo maw? Si e, hi ti tu an thinlung kau zetin rak on mi hi lungawi tuk. Si, si, kan lungawi tuk rori. I, Salai M na vun rel i ka lungleng, kan cu kan tong ban ve tuk lo i ti. Ka suah kum hman ka suah 1981 si. Kan i cu hi nauhak tual lengte kan si lai cu Salai M pawl lar lai. Cu si, an ben ah hmel theihmi siseh, a tin, khi vek Salai M Ben thuhla ah na vun ton tehmi siseh, an hlasak ti vek thu ah teh rel duh na nei maw? Khami ahcun hiti pawl nel ngaingai cu ka nei lo nan maw? An hla hi ṭha ka ti tuk. Ziang ti le, a ṭha lai vivo, ziang a ti le cu an hla thu hi maw? A thuk tuk. Kan rampi hrangah khal hi maw? Himi ka ruat i khin, a khami lai tla hrimhrim in. Tu tiang hi ka hngilh thei lo cu. A bai hat luk ka si cu maw? Si, si. Khami lai khan maw? Ka thinlung ah hin i pem tuk, i ei tuk. 1980 so in a ngaimi kha tu in 82 in. Cumi na ngaimi, na sak kha tu tiang na bai hat. Si. A san cu thinlung kha mi ei tuk nunnak hi maw? Si. Tu i hla tla hi ro kan ling maw tla hi ti. Tu kan ram a vun buai hi ti kan vun tlan darh zam tlan. Si, si, si. Vun ngai sal sehla ti aw, a san kha, 1980 lai kum i a san kha, cu i san a rak neih dan khalah khan mi thinlung ah mi ciah neh zet vek thotho in tu khalah san phun dang in kan ti ke cu kan ton tehmi kan dinhmun in a nei a thuk tuk cu maw? Lung a zur. Lung a zur. Kei tla Salai M ti hi, kan tong te ban ve lo nan, kechet khui ril san lai cun ka rak ngai man ve kha. Khi ka upat si mi a si. Si. Ok, kei khal. Kei khal ka upat ngai lawlaw. An hla a dik beh hrimhrim khal, a thuk in a thuk tuk. Khami lai ahcun hitin thil a rak um ding ti kan ruat ban lo nan maw? Si. Khami lai khan an hmuhnak, an vision kha ziang tluk a si pei ti kha ka ruah tikah hin, thin nam mit. Art timi kan thiam zung kan ti, anupinya timi cu khami rori si tio. I khuahlan lai William Shakespeare lei san khin ah i si England i a biazai pawl hi tuini tiang khalah an nung ringring thei lai nak san cu. Khami a hmual kha a pin tuk, a mak lawlaw si. Cu vek rori si ti Salai in. An hla thu cang khat te khi ti sun vu rel tlak si. Si, si. Ok. Asile kan thu an ne lam deuh ah kan lut kei. Pakak, no nawn hla run sak ding pawl hrangah siseh. Cun himi interview rak zohtu pawl hrangah siseh khi awn mawi lo le zai hla thawi pehpar in thurel duhmi na neihmi um pang maw? Kan thiam ti sak hnakin a hla hin maw? Keimah ka ruah dan ahcun maw? Hla hin kan minung kha in rak ei sehla, a duhsan khan maw? In rak ei nepnep sehla. Ziang tik tiang hmanah sak kan khop lo cu. Si. Cule a rak ngaitu kha. Aw, a rak ngaitu kha, hla in in rak ei nepnep hnu ahcun khami kha a dam diai taktak in ka thei. Keimah hrangah kha a sak a nuam tuk. A duh le a sang ah khal a niam ti khal le cu khat ti tete khan maw? Aw, ti luang veng kan aw, kha, kha, aw, kha, kha. Amah khan fen kan ti ke. Aw, amah khan hla khan in rak fen kha si. Aw. Si mai maw? Khami kha a thupi, keimah hrangah midang cun ka thinlung ah ka ruat bik. Si. Keimah ka ngai khal, aw, hi a aw ṭha i hla a sak thiam ruangah sak maw, a nun ah hin a rak ei ngah maw ti kha ka zoh ngai ṭheu maw? Ngai maw mi kha cu nun ah a ei ciahmi rimrim kha Pathian hla khal siseh la tio. Si, si. Nun i mi ei cun mitthli hman tlak thei si. Si. Kei cu ka nun ei taktak mi, ni khat sung hla ka sak mi tla hi, hla ka hun sak hin ka mitthli tla tlak thei cu. Ka bawa te chon ṭaihsai mi chon hla ka vun polh tikah cun. Khami te kha, khami kha cu a hla hin kanmah nun hi in rak ei hnephnep sehla kha cu keimah hrang cun a thupi bik ah ka ruat. A va ṭha aw, in ei hnephnep sehla timi ṭongfang kha ka duh tuk. I si, a hla sungah kan ceng lo i pingya piah tum. Aw, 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 vocal pingya piah tum ti vek i sak men cu kha. A mawi lo kan ti lo dan ti na vun rel duh mi si, kei tla ka vun a thaw lo sehla tio. Si, a thaw lo. Thaw nawn lo i kha. Ceiawk na luar kai thok i. Ok, ka ti, a va ṭha ve aw, awn mawi mi lo kha le thiam zung mi a nupi nga tama artist hmuahhmuah yang ci khalah siseh ti hla lo khalah, music khalah. Hrekhat cu, aw, ka vun rel ding i, guitar, keyboard, drum ti vek khalah si thotho, music instrument khalah thiamnak pe i tum le a hla par i ceng i tum a tan aw viau ding tio. Si. Ka rualpa music tlawng sia ci Cung Ong ni kha amah tla master si ram leng a ṭong mi cu, in zirhtu kan saya in guitar kha va tum hlah aw a ti. Awn mawi kha guitar hmangin tum sawn in ti. Awn mawi tumnak ah guitar cu thilri pakhat ah nan hmang men ding. Cuti si lo, hrekhat cu a guitar maw, scale thiam mi ti vek kha show tumnak ti tu kei cu kha vek ta ṭeu ṭi lawng rak ruat ding. A hla, a awn mawi sungah ceng phot ding i cumi ti on duh mi kha awnternak ding fangfang ah guitar kha cu nan hmang ding in ti dah ding ma guitarist. Ka vun mang tuk khami kha. Keimah ka ruah dan maw, mi nan pom lo kha le keimah ka nun i khami mi ka hmuh dan le keimah i ei dan. Si. Te kha. I, ka run na duhsan cu ka phok ngah ban lamlam lo ding nan si cia. Kei cu judge ka ṭuan ṭheu i ka ṭong sau thei in rak ngaithiam awla ka ṭong khan ka duh tuk ruangah si. Si. Kan sung i si khami i rak suak. Fing khat a rung suahnak ding hrangah hi tawk cu a ka men ah kan hmang ding mi si. A suahnak sang ka men si. Si i, cumi si loi. Hi tawk lam in sin a thok ke, a sung i sin run pamtu um lo ti mi kha cu a nung ngaihnak cu um lo ding si ti. A va ṭha ve, a kha kha thu poimawh zet si. Hla in ei phot sehla maw? Si. Kan nun kha in ei phot sehla. Lungzurnak si le cu hla in ei zur, in ei phot kha cun kan sak khal le cu mitthli tlak thei. Si, a ngaitu kha la. Aw, kha kha. Na va ṭuan te a va nu. Si. A va lungawi um ve aw. Tu vekin caan ṭha, caan in tuahsak i, caan in pe i, interview nak kan lo nei ngah hi a lungawi zet. Hi pakap hi ka vun rel ta ding i, keimah vek kei ta hi, ha deuh, kei cu tar ruang in deuh si lo, ha siat ruang in deuh si, si le. Keimah ka thei tuk hi, hapi ka nei nawn lo, hnuai lam hi pakhat hman. Ti sehla hi, habawi in tang hi lo cu ui ha dung tiang ciah lo ka nei hi. Himi te hman ah hin hla ka sa, kei ka paih zong kha le kha metal ti vek khi au, muthla aw vek pi te sa. Thli in rak suah khelh cingcing kha tawk in kha har zet ka ti si, nang tla, nan upa i ka lo sunloihnak lam ah sisehla, na ha, ngai. Oh, pahnih, pathum te. Oh, a tang thlang. Khami kha si ka har ka ti bik khami, vun ṭhing ni ka. An rak pawt suk so khi. Cumi cing hman in tui a hla fing khatnak kan run ti suak dingmi Ro Kan Ling Maw a sak dan hi rak ti uhla. Himi a sak ah hin si ei phah rero in a sakmi si. A awm na tuk i a thawknak tla cu kan ti ngainak kan thei lo, a sak ding ah hin caan le a nei tam si lo i kha tlun lo li ṭulnak san a nei khua ah innsang lam thu ah khan. Curuangah ti tlum tla kan va suak lo i a dang tla kan ṭuai. Ka sak thei ko ding a ti a vun sakmi si. Cu cing hman in hi tluk in a mawi lai timi kha. Cumi a thu a bet duh na nei maw? Khami kha. Kan ziang kan ti thei lo cing in hi kan in ti sak i, nan kan thiam lonak tete a si le cun, thlirtu zohtu khal in ngaithiam hngai sehla. Ti haw, bikin ngaithiam dil sehla maw? Kan ti thei tawk bik cun kan run ti cu si mai maw? Kha, kha. A tikcu kan harhdamnak dinhmun maw? Thu in kum upat lam dinhmun thawn siseh. Cule kan thei ve hi studio ṭhapi le cangkangpi khal a si cuang lo i hi kan raltlannak hmun i home studio te ah si kan thun i kan hmuh vek si mai hi ṭhuam tlan tlan khe khe. Si, kan dam le cu tikcu caan ṭha kan ngah le cu, ṭha deuh kan tum le ke. Tu vek quality a rung suak theimi kha mitui a simmi sung ihsin a nungmi in a rung sakmi sawn si ti kha ka rel duh i caan in pei ka lungawi tuk maw pa ka. Kei kha ka lungawi nan nau le si te le hi On Mawi, Thawng Mawi te siseh maw? Hi camera lam i Camte siseh maw, ka lungawi tuk ti kha. Hi tawk hmun in cun hla in rak pektu pawl maw, innsungsang pawl khal ah siseh, in rak zo i tha in rak pektu hmuahhmuah tlunah lungawinak tampi ka nei ti kha ka run sim duh siseh la maw? Si, a lungawi um tuk. Khami kha, Pa Kap kan rak kom theinak caan kan ngah hi ka lungawi tuk i Chin Info Channel in kan run kawm ah cang i tutum kha. I thlirtu pawl siseh, mitui kan thusuh awk mi ah kan duh thawh tuk lam ah, mi ngai nuam lo ṭongkam si maw, kan rak ṭong ah pang um si le kan tum hrim cuang ah ruang a si lo, a thu ruang i a kai kawh ngah pang mi a si tiin rak ngai thiamnak kan dil i tu caan ahcun, thlirtu nu le pa u le nau nan zate parah lungawi thu kan simi Pa Kap thawn a rual in, kan zaten, kan lo bye bye ta ding au, mangṭha le. Hun mang sal ing maw ka semnak, kan ngai ṭheu maw sempi te thawn, zing ni suak i ka dinnak mual rawm, rolung dawl le par mawi tinkim, hngilh ni a um lo. Mitthli thawn in zan khua a sim, tintling kan zau caan ah, Lairawn kan khua te zunzal lam fingtlang cu zilthli nem ten a hrannak Lairawn zan mang hman ah hngilh ni a um lo. tu bangin ro kan ling maw tlang kawl rawn na sente taki ka zau nang mun nuam kan nui thiam tial nuai le tual ro ngil ni a um lo mitthli thawnin zangkhua a sin tin tin ka zau ta. Lai rawn kan khua te lam ting tlang cu zilthli nem te kan nom nom thawn dio. Kan nom nom. Zan mang man